Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, apalagi stok saat ini. Apa ini? Karena kemarin udah habis-habisan tuh stok batok, karena banyak yang nyari batoknya doang tanpa kabel gitu kan. Kita sih sediain yang satu set, tapi banyak juga yang kabel masih bagus mas. Batoknya aja ada nggak? Oh ada nih, tapi udah habis. Sekarang kita sediain lagi dari brand Oase, yang mana kita tahu ya, Oase itu bisa dibilang satu PT lah masih Oppo. Terus kalau salah koreksi aja. Ya setahu saya sih dari Oppo ya, Oppo. Jadi Oppo tuh ngeluarin brand aksesoris namanya Oase. Nah sekarang Oase itu udah mau dirubah lagi namanya jadi Olight. Jadi brand-brand dari Oase itu mau dirubah jadi Olight. Tapi tetap aja kan tuh namanya PT-nya PT Oase Teknologi Asia. Nama PT-nya kan, produknya pun Oase tadinya. Nah sekarang semua dirubah jadi Olight. Jadi kalau kaget pertama kali jangan kaget, karena memang nah brandnya dirubah jadi Olight. Oase tetap, tapi jadi nama PT gitu ya. Buat anak-anak jangan sampai kaget, ini ubah apa nih, sama aja sama Oase, cuman dirubah nama brandnya gitu. Saat ini datang nih stok-stok baru power power adapter travel charger yang pala aja. Ampernya sih nggak gede ya. Nah, ini ada, coba kita buka ya. Ampernya itu tadi 2,1 ampere. Nah ini lihat nih bentuknya, imut kan. Jadi ada dua jenis, yang satu 2,1 ampere itu yang dua lubang ya, ini satu lubang. Sebenarnya sih ya sama aja, kalau dua lubang pun kalau dipakai dua-duanya kan berubah jadi bagi dua powernya, jadi sama aja. Ini contohnya nih, barangnya kayak gini, imut, bahannya bagus, ROHS, maksudnya itu ini ya, bahan pembentuk ini tuh sudah ramah lingkungan. Itunya ROHS apalah artinya, lupa. Oke, masukin lagi. Udah kedinginan kisutnya ya. Nah selain power adapter, apalagi sih stoknya, karena banyak permintaan dan juga kita mau coba expand produk yang lain. Kita stok lagi deh tuh yang lain. Ada car charger dari Oase juga, merek Olight. Mana car chargernya? Nah, rapiin dulu. Nah, nih power car charger ya, ya bisa juga sih dipakai di motor asal ada lubangnya aja. Ini yang kecil nih, bentuknya kecil, tapi dia udah 2,4 ampere. Bahannya metal ya, kalau yang ini kecil tapi metal bahannya. Metal mamen, metal. Ada satu lagi, bentar. Nah, yang ini DC2, bahannya plastik, lebih gede dikit, 3,1 ampere maksimalnya ya. Cuma yang DC2 ini yang 3,1 ampere itu ya bahannya kayak plastik. Kalau yang kecil tadi kan apa ya, metal gitu ya. Oke nih buat di mobil, buat ngojek online, oke dibutuhin juga tuh ya kan, macam-macam. Nah ini powerbank terbarunya nih, Olight yang 10.000 mAh. Tapi emang ini ya, oh ya itu bodinya tuh ini carbon look, ada LED displaynya, dual input, dan sudah aman dibawa ke dalam pesawat
Jadi kalau ada staf pesawat nggak boleh bawa. Oh lihat ini juga aman pak, santai aja. Dual input, dual output. Nah itu dia kelihatan. Jadi outputnya ini maksimal 2 ampere ya. Nanti dibandingin ada lagi nanti dari Vigen. Nanti setelah video yang ini ada dari Vigen lebih besar lagi ampernya. Kalau ini yang standar 2 ampere, makanya lebih murah jualnya. Inputnya ada Type C, micro, outputnya bebas. Oke. Ini kabel-kabel mikro ada yang warna biru segala macam dan lain-lain. Ini bahannya bagus kok dia. Tahan panas yang ini. Lumayan emang. Oke ya, dah.